Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Mang, warung libur dulu ya. Lah, emang apa li? Gue mau ngajak jalan-jalan Ayang Beb dulu, Mang. Buset, kalau warung tutup, gue kagak megang duit, Li. Udah tenang, tetap gue bayar lu. Li, inget Li, jangan terlalu memperjuangkan yang belum tentu jodoh lu, Li. Sekedarnya aja. Yelah, baru sekali ini, Mang. Abisnya, gue juga bosen, Mang, ngajak dia makan somai di sini mulu. Iya, sekali mah kagak apa-apa. Kalau sampai berkali-kali, bangkrut lu, Li, nutup warung mulu. Tiba gara-gara cewek yang belum tentu jodoh lu. Iya sih, gue ngerti, Mang. Yaudah, kali ini aja ya, Mang, nutup dulu. Yaudah, terserah lu mah itu. Gue mah yang namanya bawahan mah nurut aja udah. Oke dah kalau begitu. Makasih ya, Mang. Buset, dikira jajan pakai terima kasih doang kali ya? Jajan? Maksudnya, Mang? Gue juga kan mau jajanin Siti seblak ceker po Indun nih. Idi, nasihatin doang kayak Mario Togog. Sendirinya sama-sama kene. Nih upah lu, Sari. Nah, kalau begini kan beres. Yaudah, gue jalan dulu ya, Mang. Li, gue mah sama cewek biasa aja, Li. Ya kalau gue demen, ya gue deketin. Pokoknya siapapun cewek kalau gue demen, gue deketin. Soalnya kan sejelek-jeleknya lelaki tetep aja pilih-pilih. Jodoh apa kagaknya, itu mah urusan Tuhan dia. Klonter, klonter, ember, ber. Klonter, ember. Klonter, klonter, ember, ber. Klonter, ember. Akhirnya kelar juga lagu ciptaan gua. Lagu apaan itu begitu? Klonter ember, klonter ember. Paling juga orang perindapan doang yang paham, Mang. Meng, lu jangan ngeliat dari klonter-klonter embernya, Meng. Tapi coba lu bayangin Ariel, Meng. Dia siang malam nyiptain lagu dan sampai tenar jadi artis papan atas. Ya jelas lah, dia mah udah ganteng, liriknya bagus. Lah lu udah jelek liriknya malah nambah orang bingung kayak muka lu, Mang. Buset, muka boleh jelek, Meng, tapi karyanya, Meng, jelekan lagi. Wah. Udah cari lagu lain yang sekiranya cewek-cewek pada demen, Mang. Kali aja ada yang demen sama lu, Mang. Hi. Pret, paling demen sama lagunya doang, sama gue mah enak. Jangan begitu, Mang. Sejelek-jeleknya lu tetep, Mang, buluk. Suwe lu. Udah, ntar gue nyari intisari dulu biar gue bisa bikin lagu bagus. Inspirasi kali, intisari. Intisari mah minuman anak 90-an, Mang. Hi. Tahu aja lu, Meng. Ngomong-ngomong, mana nih Toeng sama Doer? Pada kagak ada yang nongkrong ngopi apa ya? Tahu dah, masih pada galau kali, Mang. Wah, siapa itu tadi yang ngomongin kopi? Boleh, gua tuh. Buset, denger aja lu, Mang. Lah, hitam aja, Uk. Indo capek kagak doyan gua. Kopi liong, mau kopi liong. Nah, boleh itu, gasken. Curang banget lu, Mang, budeknya. Nah, itu lu tahu, Meng. Udah, buruan, Meng. Gua tungguin di sini. Ayo, Mang, cabut. Tungguin ya di sini sampai kiamat. Hi. Kok lama sih, Yang? Aku nungguin tahu dari tadi. Mang Sungkem ngajakin debat dulu tadi, Beb. Ya udah, ayo jalan. Kemana kita, Beb? Ngajak jalan doang, tapi nggak tahu tujuan. Gimana sih kamu? Iya maaf. Yaudah, kita makan mie gacon gimana? Ya udah boleh. Gastro. Ramai banget, Beb. Yang ngantri. Gimana ini? Ya, terserah kamu lah. Nah, kita ke McD aja gimana? Ya udah, McD aja. Iya, abang kagak bisa mesennya, Beb. Ya udah, nanti aku yang mesenin. Tapi abang pakai sendal jepit ini. Gak apa-apa emang? Au ah. Udah, terserah kamu aja. Nah, abang punya tempat makan yang paling spektakuler. Gimana? Mau kagak? Mau. Mang, Mang, jangan disambelin ya. Siap bos. Itu maunya pedes apa kagak? Mana saya tahu. Emang saya udah nyobain. Buset, galak amat bang bini lu. Lagi ngidam anak badak ya bang. Kalau ngomong, sekadar-kadarnya aja lu, Mang. Udah, buruan bikinin bakso spesial buat gue berdua. Siap bos. Tahu begini mah, di warung somai kamu aja, Beb. Ya maaf, Beb. Habisnya udah kagak nemu tempat yang paling sreg di restoran. Mendingan di emperan, bisa ngeliat orang warawiri sembari pacaran. Nambah hari, nambah padat aja ya jadwal syuting kita lah. Tahu, padat doang, belum jadi pemeran utama ini kita. Gue juga kan pengen dipanggil-panggil podcast sama Deddy Bulldozer. Ya minimal ngetop dah. Tapi kagak mau apa dah. Yang penting anak bini kagak ngeluh keuangan lagi. Ngeluh sih kagak, Den. Cuman aja HP abis dicek terus. Takut banget gue selingkuh. Sama emang lu doang. Abis HP gue dicek, badan gue dicium lah. Takut ada parfum mencurigakan. Emang lu pakai parfum? Lah kagak. Makanya karena gua kagak biasa pakai parfum, jadi kalau ada bau parfum dia curiga. Udah yuk jalan, ntar telat diomelin bos Joni kita. Padahal gua bosen banget lah. Padat banget, sampai istirahat dikit kagak sempet gua. Ini berangkat nih, ntar pagi udah ke lokasi syuting lagi kita. Lah, abisnya mau diapain pala baso? Kan emang udah jalannya begini. Ya juga sih. Ya udah dah, bismillah aja dah. Ing, kadang gue mikir masa Ing. Mikirin apaan lo? Mikirin lamaran ditolak? Bukan meden, tapi iya juga sih kadang. Tapi ini lebih ke masa depan Ing. Masa depan moer, ibarat kayu, tinggal ukir. Mau jadiin apa anda itu kayu? Kalau gue ukir terus patah gimana? Beli kayu baru, meden. Tapi kalau bisa usahain jangan sampai patah kayunya. Permisi abang-abangku, numpang lewat. Buset dah, siapa itu kem? Cewek saya, Mang, butuh kan? Bah, coba itu. Tuh, contoh wer sungkem. Dia gede aja masih dapet cewek, masa lo kagak wer? Lah, lagi ngatain gua. Lu aja jomblo lapuk, meden. Lah, saya yang punya cewek ngapa jadi pada ribut sih? Wah, cek cek cek. Sombong amat lu, Kem. Neng, kok mau sama sungkem, Neng? Mau lah, Bang. Dia kan mau terima saya apa adanya. Lah, semua cowok juga, Neng, terima apa adanya. Abang juga termasuk cowok yang terima apa adanya, Neng. Mang, jelasin, Neng. Cowok emang terima apa adanya, Bang. Tapi kalau terima status, belum tentu. Status? Maksudnya bagaimana? Saya janda, Bang, anak dua. Emang abang mau terima janda anak dua? Waduh, wer, jauh wer. Kalau gue sih kagak mikir anaknya berapa udah. Yang penting keluarganya nerima gua apa adanya. Soal nafkah, kontrakan gue banyak sama tanah gua. Serius, Bang? Lah, Neng, nyebut lah, Neng. Iya maaf, hilap Neng, Bang. Tetep sungkem number one. Udah yuk kita makan seblak ceker Po Indun. Kalau kelamaan di sini, takutnya kena kutukan jomblo forever, Neng. Wah, cek cek cek. Dasar kuncir kuda. Wah, cek cek cek. Assalamualaikum, Pak, Bapak. Waalaikumsalam. Udah pulang, Jek? Ya udah masuk sana. Bapak mau ngomong penting sama Jali. Bang Jali, Cici masuk dulu ya. Iya, Jek. Nah, Jali, kamu bener nggak mau serius sama JJ? Beneran, Pak. Gua serius malah. Emang kamu siap ngadepin sikapnya JJ yang manja? Saya emang paling suka sama cewek-cewek manja, Pak. Apalagi dimanjain. Lagian kan emang pada dasarnya cewek itu pengen selalu dimanja. Bener kamu. Intinya mak, bapak pesen ke kamu jangan sampai bikin dia sakit hati lagi ya. Insya Allah, Pak, saya akan menjaga hati JJ dengan baik dan benar. Bagus kalau begitu. Oh iya, tadi waktu kamu kesini lihat tukang martabak masih buka nggak? Kayaknya sih masih buka, Pak. Emang bapak mau martabak? Udah lama saya nggak makan martabak telur yang telurnya 5. Sudah kuduga. Yaudah kalau gitu saya beliin ya, Pak. Nggak usah, Li. Bapak lagi nggak pegang duit. Besok aja dah belinya kalau bapak pegang duit. Sudah kuduga. Udah, Jali beliin pakai duit Jali. Masa Jali tega ngeliat calon mertua kelaparan? Sebenarnya bapak cuma ngetes kamu aja, Li. Kamu peduli nggak sama saya? Soalnya cowok-cowoknya JJ yang sebelumnya nggak ada yang peduli sama saya. Baru kamu aja ini, Li, yang peduli. Oh, cuma ngetes doang. Kirain beneran. Terus jadi gak nih beli martabak? Kalau kamu maksa, ya nggak apa-apa dah, beliin aja saya. Saya nggak nolak kok. Telurnya 5 ya, Li. Sudah kuduga. Yaudah, saya beliin. Payah, dah anak muda zaman sekarang. Masa ke rumah pacar nggak bawa makanan? Dikira saya nggak doyan makan kali. Wah, kek.